Malay for Maya Samoa in the Taeao. O Maya se tato tapo yantu I le tua. Saile matanga le upu. Saile tua le upu. O le tua foi le upu. Tato talo mo le nganga pai. Le tua e lo mato tama siri se. Mo lawa fila mao le matai ma le mata I sau le fofuanga. Whanauna watu mato loto I le tae ala ila mato Tapua'iga. E sula le mata ngofie ma le whamaoni o loa lofa. Pangalama lo mato whata waa. Ma lo mato mata tiva I le nganga. Le li le tua. Ma nama mai le nganga o lau fio. E awali tia o mātu wala mo mātu loto. Ino mātu whaia nei taulanga. I le nganga ma le whamau. Ma ia whapale I na pēr le mamalu I lau fio. Ma le vi inga e whamau. E ala ia Yesu Keriso o le li ila mātu utalo. Amene. O le whaituina o le awhianga paia le tua. O ni na yupu ma le tusia perfetto Isaia I lona matau pe lima sfulu ma le lima e vala watu na ia tatu feitau fatasi feu pe sfulu ma le feu pe sfulu ma le tasi Isaia lima sfulu lima feu pe sfulu ma le sfulu ma le tasi o afia pa ia lo tatou tua tatou feitau Wai peo lo stoi fo le ua ma le kiona mai le lani le to e fo ia tu iai ai peitai e fa susui nai le lau lele ma fua mai ai ma tutongo mai ai e tupu mai ai seito I le lulu seito ma me ai I le uai e fa pe fo I la upu e alo tuai I lo musu le foi mai fua ia sa ai peitai Whaia le mea o te loto iai. E manuia foi le mea o te awina atu iai. Whamanuia le tua. I lo tātou whitau mo tātou whalongo I ana whionga pai. Ia tū mau pēr lo na viinga e whamavau. E whamavau lama. Amene. O sina mafu whaunga whalea nganga. I le suafa o le atua le toma le alo ma le nganga paia. Samoa mo I tātou I le nei Taeao. Fia whaunga ina le whaupu e sfulu ma le tasi. Upu na tātou whaitawina. E whape foi lau upu. E alo atuai I lau ngutu. E le foi mai fua I a Taeao ai peitai. E whaia le mea o te loto iai, e manuia foi le mea o te awinatu ai. O le manatu au tū o le nei Taeao, o le upu e le nono tia. O lono inga o le upu e le matau fia. O le upu e le pauina e se isi lava malosi whare tangata. O le upu ai. A o se whātou whāla inga mai whea. E le se upu se tangata. O le male lenga. Ale matai o le whawhanga. O le uwhawhanga le tua. Na ia whāta oto ai mea uma o le whawhanga I le amatanga. Na ia malele atu ia iai le malamalama. O na iai lama lea. A le ufeta laifa I lea le tua. Na la unga antua perfeta. E tapasai le whaulanga Israelu. I na ia manuia. O le finangalo a lofa o le tua. Mo Israelu a whalongo mausitai ma ana ia. O na tua leo le ola I manuia. A lea.
o tua o patatua. Sauma leia e whātau tutu marenu. Mele na misi a Israel. Ngalo ya Israel o le upu e sauma le pawa, e sauma le mana. O le upu e sauma le ola at the same time o lo iai ma manuia. Mo i la tau e whaalongo, mausitai, ma ana ia. Na misi. Tele ina whaataringa tuli Israelu. I le whetala i mai o le atua. Le upu lea. Le o whaatusa i seia le timu ma le kiona o le sau. Pe ao ina paui foi de rang e le toi foi. Ngai whaasusu ai le lau ele o la au ma me sto o na fua mai lea. Tua iai le tangata e tua iai le fuafuanga. E whape nā le upu a le tua. Le whita e tunga iai le au whai lotu. O le upu e le to e foi mai. E alu watu ma le mana, alu watu ma le pawa. E alu watu ma le ola whaatasi ma manuia. Mo e whaalongo longo ma whaatua tua iai. Tumu le launga Yesu mana ma venga leisi aso. Ai wha tu lama le fufine. Sa maina malau le fufine le li. Yesu, se amuia na manama na e whana wai. Amuia susu malima na whawhanga ma tausi ia te oe. Mari sa unuanga le riri tina sa oe. Ai on te whai antu ia te oe. E siri atu na wha amu ia ne li. Ila te ngata e whalongo i lana upu maustai ia. Samoa, o le atunu pele i lau mai moa i nei Taeao. Whaafitai wa e malei fua mai i le manuia i le alofa o le atua. O le alo whaiva, o le alau palo o le nei aso. Samoa, o le upu o le ola, o le whirangalo pa ia, o le tala le nei, o le alofa tu no o le atua. E ala ia Yesu Keriso, ua tātou le leia. O le upu le nā, na whawhai lele, ma ta pue mai ai, lo wala whale nganga, e nei o tātou mātua, o tā oto mai te sā. O ai na whaia oe. O le atua, o ai lau whaola. O Yesu, o le alau whātua tuanga, o le tasi tauru paia, le to maa le alo ma le ngang sa. Ma au te le sepe au whai atu. O le upu le nā, ua e inu ma le ai. Ma e mawhato tonga i manuia ma ta mau a inga. E meise le poto o le atua. O le male lenga tu pito, a o le fionga tu tasi, le na te lio ino lau wha mai. E wha mai Samoa i le atua, o lono winga. E manuia Samoa i le atua. O le upune nāna le utino tangata e ala ia Yesu Keriso. Lea o tātou saunu e o pongi, lona whanau mai, i le vai tau o le te ven, le pepe o le kirisimas. Nei e te pena, le whaolatanga e nei a mangalo oe, ai ola, i le alofa tu no le tua. O ni ngalo Samoa e le upu o tomaiti, o le upu e le ula e se isi. O le upu tātou te le lei, ma manuia, ma sa lotoa. Le upu ale tasi. O lo iai le whamasinonga le tua, pe a tātou le ana, ma whalongo ia. O le upu foa, o le upu fetalai, o le upu tusia, le tuspaia. A o le upu o le utino te nganta ai le tua. Upu le lei, upu malie, e ola.
Tu mau I le atua lo no vi inga e whaamamau. O le atatu e pese, I le vi inga o le atua e tolu se lau fitus fulmanatasi. O le talo o whawhitai, whato e senga, mo mole atu nisi o tātou manao I le atua, tātou te tāng. Le atua tolu tasi pai ai, le toma, le alo, ma le ngang sa. Le atua la mala o fio, o le matai o le whawhanga, o le mati sau o me uma. Mai se le tinga tolu pane li o me uma lama na e whai. I na iola vivi mauna Tapua'iga, ma iola saloto, ma iola fia. Ma ia sauna e toi fo iatu yo o ao anga lelei. Whaftai tamai le mawhanawhanau le nei Taeao,
we whangua lo nu. Wa mātu wala whai mai ni fia ma le oli. O na lo lama lofa ma lo whamaon. De tamawa inga e de tafi tolu lo mātu wala. Le tino i le mafau fau e meise lo mātu wala whale nganga whawhitai to mā. De malosi ma le o le fau. Poto ma le whau tau te tā leni. Ma auto finga SS e wa tofi ai lau whanau. Whawhitai tele o lo manuia. Na mātu malanga i toenga o le nei tau sanga ia mātu whiau. E meisi o whanau lo lātu tau whai. De lave o mātu wholaunga i le tele o whai i tā. O le awhiai le atunu o le whamai. O whalame e tutupu whafu se. E meisi whisui inga o le tau. O whawhitau li tono o mātu wa inga te tasi. Tamā. Na ngona ale mawhana whanau le ola. Wau mauti noa sa e ai whatasi. Te pui ma leo lo mātu wale meise la ma. I tu aso whainga tā o nei malanga. Whawhtai o no awa noa tā uau e o mai. Te whangaina ino mātu waunga wale ma le whata wa e ala o kālesia. E ala i lana TV. Lo whingalo whalawi loa o la upu fola. E nei o mātu wala ma mātu manuia. O le upu le lei. O le upu mātou te manuia. Pea mātou te lia i le whātua tua ma le salamo whamaon. Pāwhitai to mai lau tala le lei. Wa whamanatu pēr ia i mātou lau whina ngalo e au ina mātou sāwa wali ai. Pāwhitai le mana o le nganga pa ia. Soani ma tau tolu ina pēr o mātou whātua wā. Sili me uma. Le whina ngalo a lofa o lau fio le upo le ola. Na e liu te nganta i ala ia Yesu Keriso. Ta pena le whao le tanga ina i mangalo maola. I mātou umalama i lo lama a lofa tunoa. Ia tu maulau fio le vi inga e whāpapau. E whāpapau lawa ta mai. Ia e whāpare i lo mātou vai. Tele i o mātou se maanga sala e whaia pēr i o ruma. O tuina nau leanga o mātou loto malile lifa o mātou. O mātou tuina nau i mea mai vai o leolanga. O lo mātou wala whātamala malile whamaoni i o ruma. Lo mātou tūsi lima o mātou uso. Au o sili o lo mātou le whaia o lo whirangalo. Lo mātou whalongolongo i lo whetala i mai. O la upu fola o le upu le ola o le upu e manuia ai. Au mātou whātaringa tuli. Ono tuina nau leanga ma manaonga o mātou loto o tamai. Ua mātou whātu ese ma whamau lalo. Ina se e whapare mai lo mātou valea. Ma e whamangalo i mātou e ala i le toto Yesu Keriso. O lo mātou li i lo mātou whaola e totas. Ia lo whangia le nanolangi le tele o whainga tā ma mea tutupu. O whalawelawe whafu seif sui inga o le tau. Ai meise le mau whamai taua whiwaiwai inga ma le toto e masaa. Ia e lo whangia lau whanau. Ta tālomo le malo ma le atunu. O e u whaimo mātou tai. Mai lato uma o punu nau ma ngādu lua. Iati na ese a wāne manui o Samoa. Maona te ngata i le rumana. Mātou te tālo, mo le nei mai aso. Mai se lo mātou wanga i atu i le unga o le tausanga. O whanau fo i to enga o latu wa o onga ma ngāduenga. Ta mai mātou te tālo pēa. Tātou pēa ma lamu fio i mea uma. Mātou te sao ngā le muai. Te suia inga o le tau e mai se o whamai pipisi ta mā. Ia alofa e malutia se o mātou watu no.
Yo lama a ao angalelei. Ia lo fangia de ne yaso, faiva mo tiu te SS, mai se whanau, ia o onga manganuenga. Ia e tausi, ma lave ina, matu uma, ilo lama lofa tunoa. Ia whamanuia, de TV lau i karesia, mai lato uma o punu nau mangadu lue ai. Wale nei fi au tā ua, mole na rolangi ma Samoa foi. Ma vi ia lama oe to ma i mea uma. Ia ola mātou tālo lea to ma. Ia la tulama ni suafa Yesu Keriso lo mātou li ma lo mātou whaola. A le manuia ma le file mula o fio le tua le tama, le alo ma le ngangu pa ia. Ia yo mātou lunga o manei ma lau whanau de darorangi a toa. Nei masa umai o di whawavau lama. Amen.